Les enfants, vous savez qu'on a 5 sens avec lesquels on peut percevoir le monde qui nous entoure? Les 5 sens rendent le monde vivant. Les 5 sens rendent le monde vivant. Yeux, oreilles, nez, langue et peau. On voit avec nos yeux. Je peux voir avec mon œil. Toutes les couleurs, formes et paysages, toutes les merveilles du jour et les étoiles dans la nuit. Je peux voir avec mon œil. Toutes les couleurs, formes et paysages, toutes les merveilles du jour et les étoiles dans la nuit. Les 5 sens rendent le monde vivant. Les 5 sens rendent le monde vivant. Yeux, oreilles, nez, langue et peau. Nos oreilles nous aident à entendre. Je peux entendre avec mon oreille, de belles chansons que les gens chantent, tous les sons du monde et le plus petit bruit. Je peux entendre avec mon oreille, de belles chansons que les gens chantent, tous les sons du monde et le plus petit bruit. Les 5 sens rendent le monde vivant. Les 5 sens rendent le monde vivant. Yeux, oreilles, nez, langue et peau. Le nez nous aide à sentir. Je peux sentir avec mon nez, les odeurs agréables de la cuisine et les fleurs et les parfums. Certains sont mauvais, d'autres sont bons. Je peux sentir avec mon nez, les odeurs agréables de la cuisine et les fleurs et les parfums. Certains sont mauvais, d'autres sont bons. Les 5 sens rendent le monde vivant. Les 5 sens rendent le monde vivant. Yeux, oreilles, nez, langue et peau. Avec la langue, on peut goûter. Je peux goûter avec ma langue, toute la nourriture que maman cuisine et le goût de sa cuisine est meilleur qu'il n'y paraît. Je peux goûter avec ma langue, toute la nourriture que maman cuisine et le goût de sa cuisine est meilleur qu'il n'y paraît. Les 5 sens rendent le monde vivant. Les 5 sens rendent le monde vivant. Yeux, oreilles, nez, langue et peau. Notre peau nous aide à toucher et à ressentir. Je peux ressentir avec ma peau, tout ce que je touche et la chaleur du câlin de papa quand il me fait des câlins. Je peux ressentir avec ma peau, tout ce que je touche et la chaleur du câlin de papa quand il me fait des câlins. Les 5 sens rendent le monde vivant. Les 5 sens rendent le monde vivant. Yeux, oreilles, nez, langue et peau. Cette fête a été tellement amusante. Finissons cette merveilleuse journée sur une chanson, d'accord? Que diriez-vous d'une chanson sur les adjectifs? Oui. Rien n'est aussi simple qu'il n'y paraît. Ensemble et non, les adjectifs travaillent en équipe. Pour décrire un mot, c'est mieux avec un adjectif. Apprenez à mieux connaître un mot avec un adjectif. Regardez ce que nous avons ici, un ballon flottant dans le vide. Vous pouvez dire que c'est rouge et rond et que cela flotte au-dessus du sol. Donc rouge et rond décrivent le ballon. Ce sont des adjectifs. Absolument. Regarde ce gâteau, que pouvons-nous faire de lui? Est-ce que c'est savoureux, chocolaté, délicieux? Malheureusement pas très nutritif. Savoureux, chocolaté, délicieux. Dans l'eau, que voyez-vous quand vous regardez au fond?
c'est bleu étincelant et limpide. Cela reste comme cela tout au long de l'année. Wow! Parce que rien n'est aussi simple qu'il n'y paraît. Ensemble et non, les adjectifs travaillent en équipe. Pour décrire un mot, c'est mieux avec un adjectif. Apprenez à mieux connaître un mot avec un adjectif. Et voilà le chien du voisin. Il ne dormait pas comme un loir. Maintenant il est actif et dynamique. On peut même dire qu'il est sportif. Peut-on aussi dire qu'il est brun et poilu? Bien sûr! Les adjectifs rendent une phrase amusante. Il peut également y en avoir plusieurs. Heureux, joyeux, bon et drôle, courageux, intelligent, doux et ensoleillé. En regardant ça, qu'est-ce que vous diriez? Est-ce que c'est gris ou brillant comme le jour? Ou diriez-vous que c'est coloré? Ou diriez-vous que c'est beau? Vous diriez que cet arbre est grand. Il suffit de regarder la façon dont il se tient. Ou diriez-vous qu'il est gros et grand? Il est même plus grand que le mur. Wow, Bob! Les adjectifs sont tellement amusants! Parce que rien n'est aussi simple qu'il n'y paraît. Ensemble et non, les adjectifs travaillent en équipe. Pour décrire un mot, c'est mieux avec un adjectif. Apprenez à mieux connaître un mot avec un adjectif. C'était une fête magnifique, les enfants. Je n'aurais pas pu imaginer une meilleure façon de passer mon temps. Merci pour la leçon, Bob, et pour la merveilleuse fête. Et merci les enfants d'avoir regardé. Ne manquez pas notre prochaine leçon, qui sera tout aussi amusante. Au revoir. Et les enfants, apprenons différentes manières de se saluer aujourd'hui. Dites bonjour. Quand vous rencontrez quelqu'un, dites-lui bonjour. Et vous pouvez aussi dire bonjour, comment allez-vous? Et comment nous répondons? Je vais bien, merci. Et comment allez-vous? Bonjour. Le matin, dites bonjour. Quand vous voulez saluer une personne que vous rencontrez. Et comment nous répondons? Nous répondons bonjour. Bon après-midi. L'après-midi, dites bon après-midi. Quand vous voulez saluer quelqu'un que vous rencontrez. Et comment nous répondons? Nous répondons bon après-midi. Bonne nuit. Quand vous partez, dites bonne nuit. Quand il est tard, le jour ou la nuit, c'est ce que vous dites. Et comment nous répondons? Nous répondons bonne nuit. Au revoir. Quand vous partez, dites au revoir. C'est simplement ce que vous dites à tout moment de la journée. Et comment nous répondons? Nous répondrons bientôt. Merci. Quand quelqu'un fait quelque chose pour vous, c'est simplement ce que vous dites à tout moment de la journée. Et comment nous répondons? Nous
répondons de rien. Ravi de vous rencontrer, ravi de vous rencontrer. Quand vous rencontrez quelqu'un pour la première fois, c'est ce que vous dites à tout moment de la journée. Et comment nous répondons? Ravi de vous rencontrer aussi. J'espère que vous vous êtes bien amusés à apprendre les manières de se saluer. À bientôt les enfants. Rencontrons la souris Hickory Dickory avec Bob le train. Hickory Dickory Dock, la souris monte à l'horloge. L'horloge sonnait un. La souris descendit. Hickory Dickory Dock, tic toc, tic toc, tic toc, tic toc. Hickory Dickory Dock, la souris monte à l'horloge. L'horloge sonne à deux. La voilà qui retombe bas. Hickory Dickory Dock, tic toc, tic toc, tic toc, tic toc. Hickory Dickory Dock, la souris monte à l'horloge. L'horloge sonne à trois. La voilà qui s'enfuit. Hickory Dickory Dock, tic toc, tic toc, tic toc, tic toc. Hickory Dickory Dock, la souris monte à l'horloge. L'horloge sonne à quatre. Elle tomba au plancher. Hickory Dickory Dock, tic toc, tic toc, tic toc, tic toc. Hickory Dickory Dock, la souris monte à l'horloge. L'horloge sonne à cinq. La souris plongea. Hickory Dickory Dock, tic toc, tic toc, tic toc, tic toc. Hickory Dickory Dock, la souris monte à l'horloge. L'horloge sonne à six. Cette souris était là. Hickory Dickory Dock. Bonjour les enfants. Vous voulez rencontrer Miss Polly et sa poupée avec Bob le train? Miss Polly avait une poupée qui était malade. Alors elle appela le docteur, vite, vite, vite. Le docteur arriva avec son sac et son chapeau. Il tapa à la porte avec un toc, toc, toc. Il examina la poupée et secoua la tête. Puis il s'exclama, Miss Polly, mettez-la vite au lit. Il écrit sur un papier pour lui donner un médicament. Je reviendrai demain matin, oui, je reviendrai.
Miss Polly s'occupa de sa poupée avec amour, la couvrit d'une couverture et éteignait les lumières. Le docteur revint le matin, l'examina puis sourit. Je constate que votre poupée est en pleine forme. Je constate que votre poupée est en pleine forme. N'était-ce pas plaisant? Miss Polly aime tant sa poupée. Montez pour faire un tour autour du monde. Le monde est immense, beaucoup de merveilles à contempler. Et nous allons traverser la mer. Ce sera tellement amusant que vous pourrez exclamer: partons autour du monde avec Bob le train. Dans les jungles d'Afrique jusqu'aux plages d'Espagne, les îles sur les tropiques où il y pleut tant. Youpi! Nous découvrons les montagnes enneigées de l'Himalaya. Courons autour du Taj Mahal pour rester en forme. Et appuyons-nous un peu sur la tour de Pise. La grande muraille de Chine est un super parcours. Contemplez la statue de la liberté juste au dehors. Les pyramides d'Égypte aux glaces de l'Ukraine. Les vignobles de France où l'on fait du champagne. Regardez tous les poissons colorés de la grande barrière de corail. On disait à côté des kangourous, regardez les pingouins se dandiner et leurs voleurs se reprognaient. Grimper au sommet des plus hauts bâtiments à Dubaï, contempler les trésors du Machu Picchu depuis ce sommet. Des îles Galapagos aux plaines de Mongolie, les châteaux Normandie et leurs mystérieuses légendes. Vous vous êtes bien amusé autour du monde? Revenez très bientôt pour un nouveau voyage. Salut les gamins! Savez-vous ce qui est arrivé à Humpty Dumpty? Humpty Dumpty s'est assis sur un mur. Humpty Dumpty a eu une grande chute. Tous les chevaux et les hommes du roi ne peuvent rien pour rassembler Humpty. Humpty Dumpty s'est assis sur un mur. Humpty Dumpty a eu une grande chute. Tous les chevaux et les hommes du roi ne peuvent rien pour rassembler Humpty. Humpty Dumpty s'est assis sur un mur. Humpty Dumpty a eu une grande chute. Tous les chevaux et les hommes du roi ne peuvent rien pour rassembler Humpty. Humpty Dumpty s'est assis sur un mur. Humpty Dumpty a eu une grande chute. Tous les chevaux et les hommes du roi ne peuvent rien pour rassembler Humpty. Oh, pauvre Humpty Dumpty! J'espère qu'il ira mieux bientôt! La minuscule araignée remonte le filet d'eau. La pluie se mit à tomber grâce à l'araignée.
Le soleil sortit et sécha toute la pluie est tombée. La minuscule araignée remonte à le filet d'eau. La minuscule araignée remonte le filet d'eau. La pluie se mit à tomber grâce à l'araignée. Le soleil sortit et sécha toute la pluie est tombée. La minuscule araignée remonte à le filet d'eau. La minuscule araignée remonte le filet d'eau. La pluie se mit à tomber grâce à l'araignée. Le soleil sortit et sécha toute la pluie est tombée. La minuscule araignée remonte à le filet d'eau. La minuscule araignée remonte le filet d'eau. La pluie se mit à tomber grâce à l'araignée. Le soleil sortit et sécha toute la pluie est tombée. La minuscule araignée remonte à le filet d'eau. La minuscule araignée remonte le filet d'eau. La pluie se mit à tomber grâce à l'araignée. Le soleil sortit et sécha toute la pluie est tombée. La minuscule araignée remonte à le filet d'eau. Connaissez-vous l'histoire des 3 souris aveugles? 3 souris aveugles, 3 souris aveugles. Voyez comme elles courent, voyez comme elles courent. Elles courent tout après la femme du fermier qui leur coupe la queue d'un couteau armé. Vous n'avez rien vu d'une telle emblée que 3 souris aveugles. Trois souris aveugles vont vérifier leurs yeux, vont vérifier leurs yeux. Le docteur leur a donné des lunettes, les souris alors ont très bien pu voir. Remercier le docteur et dire au revoir, les 3 souris aveugles. Trois souris aveugles sont rentrées chez elles, sont rentrées chez elles. Elles courent tout après la femme du fermier qui s'enfuit et crie à gorge déployée. Le couteau les souris l'avaient caché, les 3 souris aveugles.
pansements. On prit des pansements. En chantant la pommade les a soignés. De belles encolures sont repoussées. Pour vivre heureuses, elles étaient préparées. Les trois souris aveugles. Ça, c'était une histoire vraiment bizarre. À la prochaine fois. Les 5 petites grenouilles tachetées sont tellement drôles. Regardez-les. 5 petites grenouilles tachetées, assises sur une bûche tachetée, mangeaient de délicieux insectes. Une sauta dans l'étang où l'eau était bien fraîche. Il resta 4 grenouilles vertes tachetées. Glou, glou. Quatre petites grenouilles tachetées, assises sur une bûche tachetée, mangeaient de délicieux insectes. Une sauta dans l'étang où l'eau était bien fraîche. Il resta 3 grenouilles vertes tachetées. Glou, glou. Trois petites grenouilles tachetées, assises sur une bûche tachetée, mangeaient de délicieux insectes. Une sauta dans l'étang où l'eau était bien fraîche. Il resta 2 grenouilles vertes tachetées. Glou, glou. Deux petites grenouilles tachetées, assises sur une bûche tachetée, mangeaient de délicieux insectes. Une sauta dans l'étang où l'eau était bien fraîche. Il resta une grenouille verte tachetée. Glou, glou. Une petite grenouille tachetée, assise sur une bûche tachetée, mangeait de délicieux insectes. Elle sauta dans l'étang où l'eau était bien fraîche. Il resta aucune grenouille verte tachetée. Glou, glou. Hey les enfants, j'adore rouler vite sur les rails. Mais parfois, j'aimerais tant pouvoir voler. Oh que j'aimerais voler très haut dans le ciel. Oui que j'aimerais voler comme une hirondelle. Oh que j'aimerais voler très haut dans le ciel. Oui que j'aimerais voler comme une hirondelle. Comme les oiseaux dans le ciel, les abeilles qui portent le se frôlant dans le vent aussi haut. Les montgolfières si fières et les guêpes qui s'affairent et la lune qui se lève toute la nuit. Oh que j'aimerais voler très haut dans le ciel. Oui que j'aimerais voler comme une hirondelle. Oh que j'aimerais voler très haut dans le ciel. Oui que j'aimerais voler comme une hirondelle. Qui font des rangs, les avions traversent la pluie et les libellules aiment corser les trains. Les chauves-souris chassent les chats et les chouettes guettent les rats. Les fusées spatiales s'élancent dans l'espace. Oh que j'aimerais voler très haut dans le ciel. Oui que j'aimerais voler comme une hirondelle. Oh que j'aimerais voler très haut dans le ciel. Oui que j'aimerais voler comme une hirondelle. Petit chat, mais d'où viens-tu? Je suis allé à Londres visiter la reine. Petit chat, qu'y as-tu fait? J'ai chassé une souris de dessous sa chaise.
Petit chat, mais d'où viens-tu? Je suis allé à Paris pour me distraire. Petit chat, qu'y as-tu fait? J'ai poursuivi une souris dans toute la foire. Petit chat, mais d'où viens-tu? Je suis allé à New York faire un festin. Petit chat, qui as-tu vu? J'y ai vu un gros chien et j'ai eu très peur. Petit chat, mais d'où viens-tu? Je suis allé à Londres visiter la reine. Petit chat, qui as-tu fait? J'ai chassé une souris de dessous sa chaise. La petite Bo Peep a perdu ses moutons. Elle ne sait où les trouver, c'est affreux. Laisse-les donc, ils reviendront, remuant leur queue derrière. La petite Bo Peep s'est endormie et a rêvé qu'elle les entendait bêler. Mais à son réveil, c'était toujours pareil, ils étaient encore égarés. Puis elle a pris sa petite houlette, décidée à les trouver, c'est tant mieux. Elle les a découverts, son cœur en a souffert, car ils avaient tous perdu leur cœur. C'est arrivé un jour quand Bo Peep errait tout près dans un pré, là elle a aperçu toutes les queues étaient pendues en rang sur un arbre à sécher. Elle a soupiré et séché ses yeux, et par les vallons elle est partie, tenter comme elle pouvait, comme une bergère devrait, de recoller la queue des brebis. La petite Bo Peep a perdu ses moutons, elle ne sait où les trouver, c'est affreux. Laisse-les donc, ils reviendront, en remuant leur queue derrière eux. Dans un chêne vivait un vieux hibou. Plus il voyait, moins il parlait. Moins il parlait, plus il entendait. Ainsi on pouvait être comme ce vieux hibou. Qu'est-ce que les vieux hiboux sont sages! Dans un chêne vivait un vieux hibou. Plus il voyait, moins il parlait. Moins il parlait, plus il entendait. Ainsi on pouvait être comme ce vieux hibou. Vous avez aimé cette chanson? À bientôt avec Bob le train. Hé les enfants, laissez-moi vous raconter l'histoire du roi Cole. Le bon roi Cole était un galuron, quel bon vivant c'était.
Il demande à sa pipe et il demande à sa soupe. Et ces trois violonistes complets. Chacun avait un violon. Quel beau violon c'était. Oh, il n'y a rien de tel pour le commun des mortels que les trois violonistes complets. Le bon roi Cole était un galuron, quel bon vivant c'était. Il demande à son épée puis son bouclier et ses trois chevaliers au complet. Chacun avait une épée, quelles belles épées c'était. Oh, il n'y a rien de tel pour le commun des mortels que les trois chevaliers au complet. Le bon roi Cole était un galuron, quel bon vivant c'était. Il demande à sa poêle et sa pâte à crêpes, puis les trois cuistots complets. Chacun avait ses recettes, quelle bonne recette c'était. Oh, il n'y a rien de tel pour le commun des mortels que les trois cuistots complets. Le bon roi Cole était un galuron, quel bon vivant c'était. Il demande à sa couronne, il demande à sa cape, puis ses maîtres de garde-robe. Chacun avait une grande cape, quelle belle grande cape c'était. Oh, il n'y a rien de tel pour le commun des mortels que les trois maîtres de garde-robe. Hé les enfants, regardez le petit Quentin. Il mange une tarte de Noël. Le petit Quentin, assis dans un coin, mangeait une tarte de Noël. Il y mit le doigt, retira une date et dit « Quelle chance est-ce que j'ai donc ?» Le petit Quentin, assis dans un coin, mangeait une tarte de Noël. Il y mit le doigt, retira une date et dit « Quelle chance est-ce que j'ai donc ?» Le petit Alain était au jardin à boire une limonade. Il vit une chenille et un escargot et prit ses jambes à son cou. Le petit Alain était au jardin à boire une limonade. Il vit une chenille et un escargot et prit ses jambes à son cou. Le petit Jean-Marc lisait dans le parc une bande dessinée drôle. Jean-Luc arriva, Jean-Marc lui fit signe pour qu'il s'asseye avec lui. Le petit Jean-Marc lisait dans le parc une bande dessinée drôle. Jean-Luc arriva, Jean-Marc lui fit signe pour qu'il s'asseye avec lui. Hé les enfants, et si on jouait avec les crayons de couleur ? Tiens, choisissons une couleur,
regardez, bien c'est le bleu. Prenez crayon et papier et dessinez un beau ciel. C'est très joli, vous ne trouvez pas? Qu'est-ce que j'aime la couleur bleue. C'est l'une des couleurs de notre boîte de crayons. Tiens, choisissons une couleur. Regardez, bien c'est le rouge. Prenez crayon et papier et dessinez une rose. C'est très joli, vous ne trouvez pas? Qu'est-ce que j'aime la couleur rouge. C'est l'une des couleurs de notre boîte de crayons. Tiens, choisissons une couleur. Regardez, bien c'est le jaune. Prenez crayon et papier, dessinez une étoile. C'est très joli, vous ne trouvez pas? Qu'est-ce que j'aime la couleur jaune. C'est l'une des couleurs de notre boîte de crayons. Tiens, choisissons une couleur. Regardez, bien c'est le vert. Prenez crayon et papier et dessinez un champ. C'est très joli, vous ne trouvez pas? Qu'est-ce que j'aime la couleur vert. C'est l'une des couleurs de notre boîte de crayons. Tiens, choisissons une couleur. Regardez, bien c'est le rose. Prenez crayon et papier, dessinez la barbe à papa. C'est très joli, vous ne trouvez pas? Qu'est-ce que j'aime la couleur rose. C'est l'une des couleurs de notre boîte de crayons. Tiens, choisissons une couleur. Regardez, c'est le violet. Prenez crayon et papier, dessinez une robe de princesse. C'est très joli, vous ne trouvez pas? Qu'est-ce que j'aime la couleur violet. C'est l'une des couleurs de notre boîte de crayons.